Guhdarê Hêvî FM çaxê we bi xêr bin. Îro li bajarê Qamişlo û bi taybet li holekê li taxa Kornîş gerevek ew şofêrê taksiya li dar xist. Ew gerev sedema wê bû ku nirxên mazot û benzînê buha bûne û weke encam kiriya servîsa buha kirin ji 25 werqa bilind kirin 35 werqa. Ji bo vê yekê ez Zoya Ebdirehman bi berê xwe da wê holê û min nerînin hin şofêrên ser xetê dîtin her wiha nerînên hinek welatiyan û min ev rapor ji we re amade kir. Merhaba. اهلا وسهلا ست شعبي. Dikar xwe bide naskirin? خدي ام شوفيرك سر الخطا كورنيشن باش شوفير هلا. Belê çi sedema ev girava ku hûn ketinê ne? خدي مضربان كتني ده يعني بنزين بها كرن ومازوت بها كرن وكريامك هندكا ومعيشة بها بوا صناعة اقرا هر اسبوع عم زيتات سيارة خد غيرين بسي حزار يعني معيشة قلقي زحمة يعني براستي كليا ما مرد وفي كليا. Daxwaziya we çi ye? داخوزياما بنزين داخل داخوزياما بنزين داخل بنزين داخل بكرياما جي داخل بنزين داخل كرياما سو بينج ورقه. ما كره سو بينج ورقه ما سو بينج ورقه. أنا هنا- ام فقير براستي ام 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 فطسي. Ana بس welatiya siwar dikim 35 werqa. اه ايرون بلشي. Belê. ايرون بلشي اه ايرون بلشي سو بينج ورقه ومعلمي قال لك جهات ما ما قوتا وانا وصناعه شخوا يعني يكون ناي قوت الرقابه رقابه كليا نينا سر صناعه كليا رقابه نينا ابدا. Saeta we xweş. اه تستغفر. Merhaba. اهلا وسهلا. Dikar xwe bide naskirin? از مجوال مصور شفيري خطا كورنيش. Belê weke îro hûn bi idravekê re bûne gelo çi sedema wê bû sebeba wê çi ye? سببها وي بنزين بها كرنه وقطعه صناعه بونه فيون نما اشتغالي واردبه وام دكن ناكن حج فيرتنا نا بوشي خد حركي نشرت ترافيك ونا وكيده ابدا. Belê daxwaziya we çi ye hûn weke şofêr? داخوازي امام خوازي بنزين فقر وك بري جبو سعرها ما وك بري بو كس ناجمه بخيت نجمه عايز بي. Belê saeta we xweş. سر اهلا وسهلا. Dem baş. باش سرچاوا. Dikar xwe bide naskirin? از سیفان بحری me سروک خطا کرنیش. Belê tu weke berpirsyarê vê xetê. Gelo sedema vê idravê çi ye? هەوار سەدەما vê ئضرابێ بانزین با ئیرۆ بەها بوو بوو هەفتێ پێنجا مازۆت بەها بوو حتا بە ئەمپێرێ ئێ خانیا بەها بوون سیناعە بەرێ قەتعا ئا 500 ورقê ئانا بووی 5000 ji ber wilo me şifêrê me nema karî bûn ئضراب çêkirin û ez jî wek ke serokê xeta Kurniş ez bû hatim. Xelas kir. Daxwaziya van şofêran çi ye? Heval daxwaziya van şifêra dixwazin kiriya xwe bikin 35 hinka goyê bikin 50 na ez 50 qebûl nakim daxwaziya van şifêra 35 orqeyê û me kir 35. Gelo ev welatiyê got li servîsa siwartê razîbûna wan ser nirxên 35 werqa çawa ye? Berê heval milletê me û em wan nas dikin û tey em jî wek serokatiyê wek şifêr em bi alemê dirûnin û em war din û distînin giş dibêjin dibê xeta wa mezlûm e 25 mayî ji ber ku xeta helîliyê şareke kiriye 30 werqe û xeta a garajê ew jî yani gelkî nêzîk e ew ê jî kirî 30 werqe xeta me weka qena Swêsê 35 werqe em jî bin wek xêrî xwe yani xeta me mezlûm e ji ber wilo ew dixwazin bikin 35 werqe wa îro kirin 35 werqe wa xwe kir 35 Belê saeta te xweş. Hata xweştir ser çava wan kir. Merhaba. يا اهلا وسهلا جابر. Dikar xwe bide naskirin? ادريس حسن قامش ولا ولد قامش يا اهلا وسهلا. Belê birêz Idrîs tikî got nirxê siwarkirinê kirin 35 werqa çawa dibîne? بخدي شفيالي تعدي وشفيالي تعدي قيش الملت فقير ابي مواطن ايق موظف به وبري زياده به راتبينا زياده بدا ملت ما البيت تعدل ايه ملت عامله نل ايه موظفي يعني ايه موظف حالي راتبينا زياده بي ايه فقير خلاص ليه زياده بي بلا وكبي عادي بلا فكر ليه في عامل جي بلا ايه ايه عامل جي بفكر ماما قش ايه موظف وايه دي شي نابي خوام والله. Belê birêz ev kesê got cê biryarê cê qerarê rûniştîne tu çi dixwaz ji wan re bêje? بخدي خام أنا ما أنا ما زاني أنا ما زاني وضع قش قش خراب أنا ما زاني وضعك مضبوط نظامي أنا ما زاني. Belê saeta te xweş. يا أهلا وسهلا. Merhaba. Merhaba serçava. Dikar xwe bide naskirin? Ez welatîk ji bajarê Qamişlo me. Îro me dît got nirxên servîsê Kornîş bû 35 werqa tu weke welatiyekê tiştê han ji te re münasib e? Na wallah ne münasib e. Ana giş li ser hesabê muwatin ev. Kiriya siyara bihat bi ser hesabê muwatin e. Benzîn bihat bi kayê kesî ji benzînê tine. Mazot te'del med bi. Va dinya ber bi çele bûye here. Wê ev ev milet wê çilo bike. Yani ma negî ser hesabê vê şaba rebenê, vê şaba feqîrê. Bela benzînê, bela du wereqe banyana ser, bela sê wereqe banyana ser, bela pênc wereqe banyana ser. Ne 15 wereqe dijî de. Mazot ji 30 wereqî te kir 47 wereqe. Ev ne munasib e bi derb kêr yani. Tu gazina ji ev şofêran dike ku dema ku ev nerxkirin 35 werqe. Ez gazinê min şofêra tune ne. Gazinê min li hikûmetê heye. Êk îro xwe kirî mesûlê bajar, ev rexn li ser wan in. Belê tu çi daxwaziya te ji ev kesê berpirsiyar, kesê gocê li biryarê rûniştîne tu çi ji wan dixwazî? Daxwaziya min ji wan ku wez'ê xelkê xweş bike û berî hemû tiştî nanê milet xweş bike. Nanê milet gişka bike. Nayê xwarin. Ew nan ki tu bide heywana bi xwedê heywan naxwe. Tu bide heywana, heywan naxwe. Kapka safî ye. Ez rebtakê tînim saetek têr nare ew nan ez davêjim gişî. Rebte bi 200 werqî dikirim. Fêda wan li firnê bi 110 werqa re cênê difiroşin li derve bi 200 werqî. Fêda rebta nan tesewerî. Gonot wereqe be. Ka wê wê çilo mero bieyşe. Û şixul tune. Û mazot biha û benzîn biha. Ka bi çilo bi. Em birevin rev jî nemayî. Û saeta we xweş. Ser çavê min. Merhaba. Ahlan, selamat, ser çavê min. Dikare xwe bide naskirin? Heval xeta şofêrê xeta qenewatê. Belê, tu weke şofêrekî ser vê xetê taxa Kornîş, şofêrê Kornîş bo nirxên mazot û benzînê giravek li dar xistin. Derbarî wê re tu çi dibêje? Wellahî ya dibêjim min û ev bilindina benzînê tedek wê ewel şey ji milet werê lano. Ana şofêr wê tesîra xwe bilind dike. Bo bikarê ihtiyacatê xwe bilebêne û ser Jî milet ez dibêjim ev ser vê tesîrê û alem ji xwe dest teng e. Ez dibêjim teadekê baş li wa were. Ana vî vî zerfî de gerek e ev bilindanê ne wextê wê. Dibêjim kir çawa? Gerek e milet mêzin, milet dest teng e. Milet ser bê wêna baz dayî. Ji feqîrtiyê ji wêna ez didê vê tiştê min. Belê, spas saeta xweş. Ser ser çavê min. Xwe.